Бас, братан, бас! Ана мәжін, амын шарам сұр. Амын шарам сұр. Әңгі мазаш бай. Үйде өтір оқшы аңыз. Сұр өтір, сұр өтір. Ана мәжін, амын шарам сұр. Е, бай, Камазың бай дейтсен, аң болу көріп. Давай, давай, тұқтап, тұқтап. Алнашын бәрін ұсыр болу көріп алып. Е, патрон, ана красавчик. Мама, ана ақшы енеп бірек. Түш мәмешін дәріңіз. 210, 12. Артында отыр ғой сен. Алнашын бәрін. Сигналы, сигналы, сигналы. Ане, ана КамАЗ кетті. Тоқташ, ішің, ама! КамАЗ қыстау, тоқтап, амын шарам. Амын шарам, а, тоқтат! Ана, КамАЗ тоқтатады. Ане, тоқтатты, тоқтатты, тоқтатты! Ішің, ама, е! Ішің, ама! Бұра, бұрата, тені қашылмай ма? Амын шарам, алдан, алдан, бірден, күші олайық, давай, бұрата. Тоқташ, бұтылка, ом! Отыр қызым, отыр қызым! Отыр, бәсінен бірден қалма! Ай, ну ладно, отырсып қойды, Ақтау! Адайсы! Ақтау еген аэропортты, бай, ну ладно, ұстау ал! Тұтақшы, бұрадам! Орман, орман, орман!